Потому что переводится маленькая крепость. Наверно, в горах, наверно, было, onıñ içün dağlarnıñ ortasında turğanı içün Kermençik adı qoyulğan bunda. Ökseklik olğanı içün, onıñ içün öyle ad qoyğandırlar. Bilmeyim. Nu, bir ökseklik, töpelik yer olğanı içün Kermençik qoydılar. Şimdi Visokiy qoydılar. Öksek olğanı içün qoyğandırlar da, balam. Dağlar, taşlar, yaman yer degil bu. Nu, qartbaba bitalarımızdan ağnağan kibi, Kermençik adı, u eski evelden, işte, eski adı eken, dağlarnıñ içinde, yükseklik içinde olğan, işte, köy eken. Bu episi köylerniñ içinde eñ yüksek köy, deñizge baqqanda, onıñ içün adı Kermençik. Kermençik, eto krepost. Dostovernosti ne znayu. Endi yañı adı Vısokое olğan soñ, belki yükseklik olğanı içün. Kermençik, честно говоря, вот я не успел у родителей своих узнать, почему. Не скажу. Ну, наверху стояла какая-то крепость. Слово кермен, основа. Может, от этого и произошло название деревни. Это крепость, где люди жили всех национальностей того времени. И жили мирно, дружно, подчинялись одному хозяину. Ну, хозяин был хан.